perfect competition and we can have imperfect competition. So please remember this, the structure of the market. So basically, the basic idea behind the market is the buyers and the sellers. How many buyers are there? How many sellers are there? The pricing strategies, the type of market structure, what type of market structure you have, it will determine the pricing strategies. Now, you can be a price maker or you can be a price taker. If you have an imperfect competition, you can be a price maker. But if you have perfect competition, you are going to be a price taker. You cannot set your own prices in the perfect competition. And if the number of sellers are less, then if the number of buyers are less, or if the number of buyers, if the number of buyers are only one, then you definitely are a price maker. But that's an example of imperfect competition. But if the number of buyers are many, then you would be what? You would be a price taker. You have to take the price. A slight change in the price can basically fluctuate the demand. So I'm going to discuss it. Once you talk about the number of buyers, when you talk about the number of sellers, or you talk about the price takers, you talk about the price makers. These are all the conditions of the market. So market is basically decided on the basis of these aspects. How many buyers are there? How many sellers are there? What is the pricing situation? Now, whether the marketer is a price taker or whether he is a price maker. So definitely, once we talk about the market, we can have a perfect competition and we can have an imperfect competition. So once we talk about the perfect competition, we also talk about the barriers, the entry barriers and the exit barriers. So once we talk about the perfect and imperfect competition, we definitely talk about the pricing strategies. We definitely talk about the number of buyers and the number of sellers. And that basically determines your market. So if you talk about the perfect competition, what would be the number of buyers and number of sellers? Yes. इसको मैं नीचे लगाता हूँ. Yes, please. Now, Rafia, can you hear me? Rafia, can you hear Yes, sir. me? Assalamu alaikum. Yes, sir. वालेकुम सलाम. बेटा बताइए, once you talk about the perfect competition, what would be the condition of the number of buyers and number of sellers? Sir, perfect. Sir, perfect competition में number of buyers और number of sellers का. So once you talk about the perfect competition, the number of buyers and number of sellers are more. So Yes, sir. basically, once you talk about the perfect competition, there would be competition between the players. There would be competition between different players, different marketers. So once there is a competition, the competition determines the price. So once you don't have the large number of buyers, the absence of the large number of buyers makes the market imperfect. Then imperfect market can be in terms of the monopoly, perfectly monopoly. We can say only one buyer is available. Or it can be oligopoly, or it can be what we say the monopolistic competition. So ye imperfect can be 2, it can be 4, but what we mean by imperfect competition is the number of buyers are less. You have an example of the we can say the petrol. You have an example of the gas. You have Bharat Petroleum. You have Indian. You have Hindustan Petroleum. But once you talk about those
producers, there are only few. And what is happening in the market? What is happening in the market? They are the price makers. They are the price makers in a sense कि जो pricing थी before 5 years, before 10 years, I still remember in 2015, it was possible to purchase a gas cylinder for 350, I think, 350, I think, 2015, 2014, 2016 onwards, down the line as well. But today it has touched 1,000, so we cannot challenge it. Nobody can dare to challenge the pricing of the gas cylinder. So once we talk about the gas cylinder, pricing of the gas cylinder, so the marketers are only few. The producers are only few. Once the producers are only few, they are the price makers. They are not the price takers. They cannot be the price takers. Once we talk about the, once we take the example of the petrol or the gas. इसी तरह अगर हम ले लेंगे, अगर हम देखेंगे perfect competition में, तो perfect competition में any slight change in the pricing, any slight change in the pricing strategies, definitely the demand increases. But once you talk about perfect competition, the number of buyers are more. तो जो ही कोई कम प्राइस कर लेता है किसी प्रोडक्ट का, तो बहुत सारा जो कस्टमर इनफ्लक्स है उनकी तरफ जाता है. लेकिन जो कंडीशंस है, the perfect conditions of perfect competition, large number of buyers and sellers, तो वहां पे बहुत आपकी जो बायर्स होते हैं बहुत सारे होते हैं, एंड यू हैव मनी सेलर्स एज वेल. मोबाइल फोन आपका है, बहुत बायर्स है आपके पास, लार्ज नंबर ऑफ बायर्स अवेलेबल है, लार्ज नंबर ऑफ सेलर्स भी अवेलेबल है. द होमोजीनियस प्रोडक्ट, द प्रोडक्ट इज होमोजीनियस, नॉट हेट्रोजीनियस. once we talk about the perfect competition, so maybe I may receive one more call. So once we talk about the conditions of the perfect competition, so we have large number of buyers and sellers.
Then we have the case of homogeneous product, मतलब similar product, क्योंकि इसमें ये है कि प्रोडक्ट भी सेम होना चाहिए. तो डिफरेंट प्रोडक्ट, हेट्रोजीनियस प्रोडक्ट में वो फिर अलग, हाँ उसमें ये हो सकता है कि डिफरेंट प्रोडक्ट्स का डिफरेंट मार्केट बन जाएगा, उनका अपना अपना परफेक्ट कंपटीशन अलग अलग से बन जाएगा, वो हो सकता है. लेकिन इसमें ये है कि कंडीशन ये है कि प्रोडक्ट जो है होमोजीनियस है. मतलब अगर कल को जो ऑयल है, ऑयल की जो एडिबल ऑयल है, मस्टर्ड ऑयल है, उसका अगर प्राइस डिक्रीज हो जाएगा तब जाके दूसरे प्रोडक्ट की जो डिमांड है वो कम हो जाएगी. पेट्रोल की प्राइसिंग कम हो जाएगी, उसका असर एडिबल ऑयल पे नहीं पड़ जाएगा. दे आर हेट्रोजीनियस इन दैट सेंस. होमोजीनियस हम बोलेंगे कि चाहे आपका सफोला हो, चाहे आपका धारा हो, चाहे आपका जो है पीर हो, चाहे आपका पीमार्क हो, चाहे आपका और कोई हो, they are homogeneous. The nature of the products is homogeneous. But once you talk about this, once you talk about the edible oil or you talk about the petroleum, they are heterogeneous. Heterogeneous में अगर प्राइसिंग चेंज हो जाएगी तो उसका असर एडिबल ऑयल पे नहीं पड़ेगा, डिमांड ऑफ द एडिबल ऑयल पे नहीं पड़ेगा. So once you talk about the perfect competition, the product has to be homogeneous. Then free entry and free exit. Marketers जो है उसके लिए कोई once you talk about the perfect competition, the free entry मतलब बैरियर नहीं होने चाहिए उतने कि आप अगर किसी मार्केट में जा रहे हो, there should not be any sort of restrictions to enter in the market or restrictions from leaving the market. So this is one more condition of the perfect competition. मोनोपोली में क्या हो जाता है कि जो कि मोनोपोली रिस्ट्रिक्टिव ट्रेड प्रैक्टिसेस, MRTP, मोनोपोली रिस्ट्रिक्टिव ट्रेड प्रैक्टिसेस एक्ट जो है, अब वो ऑन दिस बेसिस व्हाट वी आर सेइंग, वी आर नॉट अलाउइंग एनी मोनोपोली. मतलब किसी जगह पे आप मोनोपोली को अलाउ नहीं है. हाँ, अब अगर किसी जगह पे मोनोपोली है तो उसकी वो ऑन द बेस ऑफ हिज हर क्वालिटीज, या अगर कोई सेलर ऐसा है कि उसके पास क्वालिटीज है, वो मोनोपोली बनाता है लेकिन वो दूसरों को रोक नहीं सकता है. सो दूसरों को वो रोक नहीं सकता है फ्रॉम स्टार्टिंग द सिमिलर बिजनेस. हाँ, ट्रेड नेम डिफरेंट हो जाएगा. फॉर एग्जाम्पल, कोई मैन्युफैक्चरर है बिस्किट का, तो इसका मतलब ये नहीं है कि कोई और बिस्किट फैक्ट्री नहीं बन पाएगी, कोई और बिस्किट प्रोड्यूस नहीं हो जाएगा. अभी यमी है या अभी हाइड एंड सीक है, मतलब दिस इज कॉम्पिटिशन. You cannot go with the monopoly. मतलब you cannot. You are not supposed to create a monopoly environment. हाँ, monopoly हो सकता है, but you cannot restrict others. There has to be free entry and free exit. कोई बंदा, मतलब अगर आपको मैं बताऊं कि रिटेलर है, आपके बाहर एक किराना वाला है, just an example of फ्री एंट्री. मतलब आपके इर्द गिर्द देखेंगे आप कितने जो है किराना वाले हैं, दी जनरल प्रोविजनल स्टोर्स कितने हैं. यस, यस, हेलो, बुरहान, कैन यू हियर मी? यस सर. तो मैं जब फ्री एंट्री और फ्री एग्जिट की बात कर रहा हूं तो मुझे बोलिए, तो आपके इर्द गिर्द कितने जनरल प्रोविजनल स्टोर्स हैं? बोलिए. पांच 10 होंगे. Can you stop anyone? Can you stop anyone else? I mean, if there are some more general provisional stores coming up, can you stop them? No sir. So that is free entry, perfect competition. And can you stop any general provisional store from closing down the operations? No sir. So this is just a I mean, we can say one of the examples of free entry. There are other mechanisms once we talk about the free entry and exit, but perfect competition में ये होना जरूरी है, free entry and free exit. Then we talk about the perfect knowledge.
तो परफेक्ट जो कंपटीशन में एक और कंडीशन जो है वो परफेक्ट नॉलेज है, मतलब कस्टमर को भी पता होना चाहिए। अगर आपका फॉर एग्जांपल सफोला है, फॉर एग्जांपल आपका पीर है या आपका धारा है, ये कस्टमर को पता होना चाहिए कि कौन सा प्रोडक्ट कैसा है, किस में कौन सी क्वालिटीज है, तो तब जाके ये परफेक्ट कंपटीशन की कंडीशन बन जाएगी। मतलब कस्टमर को पता नहीं है कि किस प्रोडक्ट में क्या है, तो सेलर जो भी चाहेगा उसको भेजने के लिए तो भेज सकता है। दैट विल नॉट बी कंसिडर्ड एज परफेक्ट कंपटीशन। तो परफेक्ट कंपटीशन के लिए ये इंपॉर्टेंट रहेगा कि सेलर को भी पता होना चाहिए, ये बायर को भी पता होना चाहिए कि वो क्या खरीद रहा है और प्रोडक्ट की क्वालिटीज वगैरह क्या है। देन वी हैव परफेक्ट मोबिलिटी ऑफ द रिसोर्सेज। सो दिस इज अगेन वन मोर एस्पेक्ट ऑफ द परफेक्ट कंपटीशन। मतलब अभी आप किसी जगह पे ऑपरेशन कर रहे हो, आप पे कोई लगाम नहीं होनी चाहिए, आप पे कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं होनी चाहिए कि आज आप मान ले आपका कोई ऑपरेशन है, यू आर इन लाल चौक, टुमारो यू मे स्टार्ट योर ऑपरेशन इन गांधरबल। So there should not be any restriction on the mobility of the resources. That is again one more aspect of the perfect competition. Then we have the imperfect competition. Once we talk about imperfect competition, the less number of buyers, few buyers, sellers can be many. Not homogeneous product, we have heterogeneous product. No free entry and no free exit. इम्परफेक्ट नॉलेज, कस्टमर्स को भी पूरा पता नहीं होता है। और परफेक्ट मोबिलिटी ऑफ रिसोर्सेज, वो भी उसमें ये जरूरी नहीं है कि ये कंडीशन हो इम्परफेक्ट कंपटीशन में, लेकिन जो आपकी जो पहली जो कंडीशंस है, फ्यू नंबर ऑफ बायर्स एंड लार्ज नंबर ऑफ सेलर्स, ये वहां पे फिट हो जाती है। हेट्रोजीनियस प्रोडक्ट वहां पे होता है, एंड देन फ्री एंट्री एंड एग्जिट एंड इम्परफेक्ट नॉलेज। तो उसमें आपका जो होता है मोनोपोली। मोनोपोली मतलब क्या होगा कि मोनोपोली में ये है कि आपका जो बायर है खाली एक होता है और नंबर ऑफ सेलर्स बहुत होते हैं। तो यहाँ पे जब अगर आप परफेक्ट कंपटीशन की बात करेंगे, तो परफेक्ट कंपटीशन में आप यू आर व्हाट वी से यू आर प्राइस टेकर और प्राइस गिवर, प्राइस डिसाइडर। यस, now in perfect competition you will be price taker or price decider. Furqan beta, hello, can you hear me? Oh, screen was not shared by this end. मुझे अब नजर आया. Is it visible to you people? Hello? Furqan, can you hear me? Yes, Furqan? Can anyone talk from that end? No? Can anyone talk from that end? Yes? Yes, sir. So, can you please throw a light on this monopoly? मैंने बोला कि once we talk about the monopoly, a pure monopoly exists if one and only one firm produces and sells a particular commodity in the market. The single firm producing the product is itself both the firm and the industry. मतलब आपका जो for example railways है, railways is the best example of the monopoly. मतलब आप अकेले हैं, जो आपको खुशी, मतलब आपको जो डिसाइड करना है आप करेंगे. You don't have any other alternative to the railways. मतलब रेलवे में आपका है Indian Railways. That is the best example of the monopoly. They have the monopoly. And only one firm sells the commodity or the services, having no rivals or direct competition. इनका कोई नहीं है. They are the price makers.
परफेक्ट कंपटीशन में दे आर द प्राइस टेकर्स, जो भी कंपटीशन डिसाइड करेगा प्राइस तो वही हो जाएगा। जैसे आपका जियो में फिर हो गया, जियो ने पहले एक लीडर की तरह आ गया तो फिर सारों ने उसको फॉलो कर दिया। मतलब the rest of the telecommunication services, they became the price takers, they adopted the price of the Jio। लेकिन यहाँ पे जो है the monopoly में क्या हो जाता है कि you become the price maker, you become the price maker in terms of the monopoly। And then once you talk about the imperfect competition, you will have the monopoly, you can have the monopolistic competition as well, and oligopoly। But before monopolistic, we will discuss, we have these two things, we have duopoly and we have oligopoly। तो duopoly में आपकी एग्जांपल पेप्सी एंड कोक, मतलब दो सेलर्स होंगे, only two sellers, that's why we call it duopoly। और एग्जांपल आपकी है पेप्सी एंड कोक, so there would be competition between the Pepsi and the Coke only। You getting my point? And we can have the oligopoly as well। Oligopoly in a sense where there are more than two, but less sellers, not large number of sellers। We can have only few sellers। Once we have more than two sellers, we call it the oligopoly। जैसे आपका LPG गैस है, सीमेंट मार्केट है, ये आपकी एग्जांपल्स किसकी आ जाएंगी? ये आपकी आ जाएंगी ओलिगोपॉली में। If there is a competition among few sellers, oligopoly is said to exist। But apart from duopoly, apart from oligopoly, and apart from perfect competition, we can have a monopolistic competition as well। We can have a monopolistic competition as well, which will be between the this oligopoly and the perfect competition। मतलब उसमें भी buyers होंगे लेकिन उतने sellers होंगे लेकिन उतने ज्यादा sellers नहीं होंगे, and they would be the price makers, लेकिन थोड़ा competition भी होगा, थोड़ा competition भी होगा। Restaurants are the best examples of the monopolistic competition। उतने भी नहीं होते रेस्टोरेंट्स, लेकिन जो वहां पे उनका आपस में जो once you talk about the restaurants, तो वहां पे थोड़े उतने कम भी नहीं होते, उतने ज्यादा भी नहीं होते। You don't see many restaurants around your vicinity, but there are at least more than few restaurants, not only 3, not only 4। So monopolistic competition में ये होगा कि जो मार्केटर है, जो कॉम्पिटिटर है, या जो मैन्युफैक्चरर है, he becomes the price decider as well। वो वहां पे भी वो प्राइस डिसाइडर बन जाता है, ओलिगोपॉली में भी वो प्राइस डिसाइडर बन जाता है, मोनोपोली में वो प्राइस डिसाइडर बन जाता है, डिओपोली में भी वो प्राइस डिसाइडर बन जाता है। बट इन टर्म्स ऑफ द परफेक्ट कंपटीशन ओनली, यू आर द प्राइस टेकर। तो और एक स्लाइड है जो हमें हेल्प करेगी वंस वी टॉक अबाउट the different what we say the different types of the markets we have। We can have a perfect competition where the number of firms, are you here? Can you hear me? Yes sir, yes sir। If link breaks, I mean if it is over, we will have to join again। So this is one best slide that can help you to write anything about the types of market। This slide can help you। I mean, this is just one slide and we are concluding today's lecture in this slide only। So we can have a perfect competition, we can have a monopolistic competition, we can have an oligopoly competition, we can have a monopoly competition, and monospony as well। Monopsony as well। So we can have these type of we can say the markets where the number of firms in terms of the perfect competition are very large। The nature of the product is homogeneous, undifferentiated, no difference between the products। हाँ, माइनर तो हो सकती है। अगर आप तेल का ले लेंगे, विश्वनवासन, पीमारक, पीर, ब्रोश है, जम्मू होती है, जम्मू याद है पूरी, मुझे पूरा याद नहीं,
जम्बू था कि वो जम्मू था? जम्बू शायद, है ना? नो, Jumbo. जम्बू मतलब can we make a difference between these three, particularly the Pir, Pimark and Jambu? Yes. No. I think it would be very unfair to differentiate them. Very unfair. And usage जो उनकी है, जो उनका इस्तेमाल होता है, वो भी same होता है. Then we have monopolistic competition, where the number of firms are again many. लेकिन लार्ज नहीं है, वे नॉट वेरी लार्ज. जैसे मैंने रेस्टोरेंट की आपको एग्जांपल दी थी, यहाँ पे रिटेल स्टोर्स भी आपके हैं, तो कॉफी शॉप्स कैन बी आल्सो देयर, तो ये भी आपके अराउंड होते हैं. तो once you talk about the monopolistic competition, the number of firms would be again many, but not large, not with respect to the perfect competition. Nature of the product would be differentiated, different होगी. प्रोडक्ट्स की जो वैरायटी जो होगी, प्रोडक्ट की वैरायटी अलग होगी. Remember this thing. In terms of the product, the product category, and it to fall the particular product in the monopolistic competition, it has to be a differentiated product, not homogeneous. And the number of buyers would be many. वहां पे भी buyers तकरीबन हर जगह पे सेम है, except few. और जो फ्रीडम ऑफ एंट्री एंड एग्जिट होगा वो होगा अनरिस्ट्रिक्टेड. यहां पे भी आप किसी रेस्टोरेंट वाले को नहीं बोलेंगे कि आप नहीं आ सकते हो, आप किसी को नहीं बोल सकते हो. यू कैन नॉट बेसिकली डिक्टेट टर्म्स विद रिस्पेक्ट टू द एंट्री एंड एग्जिट. Nobody can stop them. Nobody, even you have the schools as well. Schools will fall in monopolistic competition. That is not in perfect competition. क्योंकि अभी जो भी स्कूल्स हैं उतने ज्यादा भी नहीं होते, ज्यादा होते हैं अभी तो विसिनिटी में है, तो उतने भी लेकिन नहीं होते हैं. यू मे हैव 3-4 schools in the vicinity, but not more than 3-4, 5-6, even 10 as well, but not more than that. Then once you talk about the freedom of entry and exit, you cannot stop anyone. You cannot stop anyone. You, in fact, अगर आप देखेंगे ना, जो भी टाइप ऑफ मार्केट है, हालांकि हम बोल सकते हैं कि रिस्ट्रिक्टेड है, तो लेकिन हर एक में हम, इट इज वेरी डिफिकल्ट टू रिस्ट्रिक्ट पर्टिकुलर एंट्री. यू कैन नॉट रिस्ट्रिक्ट एनीवन. लेकिन हाँ, जो इम्पोर्टेंट है, जब आप फॉर एग्जांपल डिफेंस पे जाएंगे या जब आप रेलवेज में जाएंगे, तो वहां पे रिस्ट्रिक्टेड है. आपको कौन अलाउ करेगा टू स्टार्ट योर ओन रेलवेज? इट्स नॉट पॉसिबल. इट इज नॉट पॉसिबल देयर, कंप्लीटली नॉट पॉसिबल. तो जब हम मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन की बात करेंगे, कंप्लीटली मोनोपोली की बात करेंगे, तो शायद एक ही जगह पे पॉसिबल है, दैट इज रेलवे. अदरवाइज मोनोपोली आज के जमाने में ढूंढना, इट इज वेरी डिफिकल्ट थिंग. देन वी हैव ओलिगोपोली. द नंबर ऑफ फर्म्स आर फ्यू. नेचर ऑफ प्रोडक्ट इज अनडिफरेंशिएटेड और डिफरेंशिएटेड, दोनों हो सकता है. Nature of product can be, in this case, once we talk about the oligopoly, the nature of the product can be same and it can be different as well. And the number of the buyers can be few. Freedom of entry and exit is restricted. Everybody is not basically allowed to go for these type of what we say this type of market. For example, you have the universities. Example, जैसे मैंने right side से लिखी है, universities. Everybody cannot start his her own university. Everybody cannot start his her, we can say, universities. So you need to have a permission for this. You need to have a permission. Without permission, you are not allowed. लेकिन अगर आप रेस्टोरेंट है, तो वहां पे रेस्टोरेंट या कोई अदर in terms of the perfect competition है या monopolistic competition है, रोकते नहीं है. हाँ, क्लियरेंस वहां पे भी लानी पड़ती है, क्लियरेंस मिल जाती है, मतलब आपको रोकेंगे नहीं. मतलब आपको कोई ये नहीं रोकेगा, कोई नहीं रोकेगा कि भाई आप ये बिजनेस स्टार्ट नहीं कर सकते हो. अभी आप चाहते हो कि यू आर इन द ज़ुकूरा कैंपस,
अभी उसके आसपास अभी सुकुरा कैंपस के आसपास कोई रेस्टोरेंट्स नहीं है, शोर आ रहा है, बहुत अच्छा आ रहा है। So in terms of the oligopoly, the entry is restricted. Please switch off your mic. Mic off कर लो. And in terms of the monopoly, the number of firms are one, the nature of the product is unique, and the number of buyers are money. Freedom of entry and exit is again restricted. Indian Railways, आपको नहीं दिया जाएगा. I mean, everybody is not allowed. Then we have monopsony. In terms of this, the number of firms are money. The nature of the product is undifferentiated or differentiated. It can be both. The number of buyers, one. Not applicable. Freedom of entry and exit is not applicable. Indian defense industry. Here's one of the examples of the monopsony. क्योंकि आप जो यहाँ पे आपके जो want to talk about the defense, you have the one Indian defense. वहाँ पे और कोई उसका मतलब defense related आपका और कोई नहीं. Indian defense is only one. It can be treated as monopsony. So once we talk about the different types of products, different types of markets, so we differentiated in terms of the number of firms, we differentiated in terms of the nature of the product, we differentiated in terms of the number of buyers, freedom of entry and exit, and there are examples as well. लेकिन जो pricing strategies है, जो price takers और price makers है, these are also the part of the types of the market. Perfect competition, as already stated, the firm becomes the price taker. In monopolistic competition, the firm is the decider. In oligopoly competition, the firms are the deciders. In monopoly, the firms are again decided themselves. And then monopsony, it is dependent on the other parts. मतलब what about the demand? What kind of demand you have? Because यहाँ पे भी आपके जो number of firms है बहुत है. जो once you talk about the sellers, तो sellers जब बहुत है तो यहाँ पे भी एक undifferentiated और differentiated. अगर undifferentiated है, then you have the right to set up the prices as much as possible for you. लेकिन if the products are differentiated, they are not different, they are not similar. If they are differentiated, then again slight change in the product can increase the demand for the substitutes. So this is these are the types of the market we have. I think this is sufficient once we talk about the market structure and the types of the market. So we just recapitulating it. We can have the perfect competition and the imperfect competition. So once you talk about the perfect competition or the imperfect competition, you basically narrate large number of, we can say, the components, large number of
So once you talk about the definition of the market, it's basically a place. Coming back to the basics of the definition. Once you talk about the market, it's basically a place. Place where people go for the merchandising. So it refers to a place where buyers and sellers interact with each other. Now, this interaction can be different. This interaction may be in the form of the perfect competition, and this interaction between the buyers and the sellers, it can be in the form of the imperfect competition. So once we talk about the imperfect competition, then we have the monopoly, we have monopolistic competition, and we have oligopoly. Perfect competition, sole competition, मतलब एक ही है. मतलब there is no other sub-component of the perfect competition. Then we have the conditions of the perfect competition. To fall into the domain of the perfect competition, you need to have large number of buyers and sellers, a homogeneous product, free entry and exit, perfect knowledge, and perfect mobility of the resources. जिनमें ये नहीं है, those all are treated as the imperfect competition. The types of the imperfect competition. तो उसके लिए आपके लिए ये स्लाइड है. इस स्लाइड को बार-बार देखिएगा. This may help you in terms of the examination as well. कल को अगर types of market पे आ जाएगा, so this can be a best answer to the types of the market. और ये आपको आसानी से याद भी रहेगा. इसमें गोटाफिकेशन भी करने की जरूरत नहीं है. So this slide has been perfectly, in fact, deliberately inserted into this slide so that it can be it can be very helpful to the students. So we are closing it here. Yep. This the market and types of market. Just brief introduction about the market and the types of market. Without any fear and threat. This is just a part of the teaching learning assignments. Can anyone discuss? Yes? Hello? Can any one of you briefly discuss? उर्दू में भी अगर करना चाहेंगे तो मुझे कोई इशू नहीं है. Nadeem? Basil Saqib, 172071450559. Basil Saqib. Hello. Amir Iqbal. Amir Iqbal, can you hear me? Yes, Amir beta, can you hear me? डरते क्यों आप लोग? Hello. Yes sir, I can hear you. You can hear me. मुझे बोलो, just throw a brief discussion. I mean, what we discussed today. Just briefly. मैं ज्यादा नहीं बोलूंगा, बस थोड़ा बताओ कि हमने आज क्या पढ़ा. And not part of the threat, not part of any, we can say the, इसमें कोई शर्माने की बात भी नहीं है, ठीक है ना? This is just part of discussion. बोले बेटा. We should not take it as any harassment. We should not take it as any threat. We should take it as an activity of the class. तभी जाके मजा आ जाता है. कोई डिस्कस करना चाहेगा, please? Can anyone help me here? Any volunteer, please? तभी मजा आ जाता है. Any volunteer, please? Personal text भी कर सकता है. Any volunteer, please? Okay, no issues. We are closing it today. We'll meet tomorrow, possibly, inshallah. Is that okay? Can we leave now? कम से कम इसका भी जवाब तो दो. Yes sir. Okay. Thank you so much. We'll meet tomorrow, inshallah.
Is that fine with you people? Yes, yes. Okay, thank you. नहीं, अभी मैं नहीं जाऊंगा. कम से कम ये अगर आप बोलना नहीं चाहते हो, if you are not able to speak here, please text me. Write my just note down my mobile number 7006 8 60731. क्योंकि कभी-कभी क्या होता है कि बंदा जो होता है वो शायद बोल नहीं पाता है, तो they can write down. So please write down and send me what you have basically understood today and what we discussed. Just brief, be very brief, so that it can help me as well. I'm waiting for your text. Thank you so much. God bless you all.